Da'nyeic Zunh Doic Douh 627 wuov pin. Nzaangc jieqv hoc dauh zorqv Tin-Hungh nyei biauv fungx bun ninh beiv mangc. Da'yietv Hungh Douh 8 zaang 32 yiemc, 66 yiemc, 7 zaang 1 yiemc. Saa^lo^morn daux gaux liuz, douz yiem lungh njiec daaih ziec qui nzengc buov ziec caux fongc horc ziec nyei ga'naaiv Ziouv nyei njang-laangc, yaac yiem buangv biauv. 2 yiemc. Sai mienh maiv haih bieqc zaangc Ziouv nyei biauv weic zuqc Ziouv nyei njang-laangc yiem buangv Ziouv nyei biauv. 3 yiemc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh buatc douz yiem lungh njiec daaih yaac buatc Ziouv nyei njang-laangc yiem singx dinc gu'nguaaic wuov zanc, ninh mbuo mbaapv njiec nza'hmien, mbaapv njiec hmien taux dimc jienv la'bieiv nyei ndau baaix laengz zingh Ziouv gorngv, Ziouv se longx haic, weic zuqc ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. 4 yiemc. Hungh diex caux zuangx baeqc fingx yiem Ziouv nyei nza'hmien fongc horc ziec. 5 yiemc. Saa^lo^morn Hungh longc 22000 dauh ngongh caux 120,000 dauh ba'gi yungh fongc horc ziec hungh diex caux zuangx baeqc fingx ziouc hnangv naaiv nor zorqv Tin-Hungh nyei biauv fungx bun ninh. 6 yiemc. Sai mienh souv jienv gorqv-mienh yiem nyei dorngx, Lewi Mienh caux yiem longc zoux nzuqc nyei jaa-sic, zoux nzung nyei jaa-sic. Ceng Ziouv se Ndaawitv Hungh zoux daaih longc laengz zingh Ziouv weic Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Sai mienh huin mingh Lewi Mienh wuov bung biomv nzatc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh souv jienv wuov. 7 yiemc. Saa^lo^morn Saa^lo^morn saax yiem laatc gu'nyuoz zaangc Ziouv nyei biauv nza'hmien maengx nyei dorngx cing-nzengc daaih. Yiem naaic ninh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec. Nyei weic jiu tong nyei saeng-kuv hmei, weic zuqc Saa^lo^morn zoux wuov norm buov ziec nyei ga'naaiv caux fongc horc nyei laangh ziqc caux hmei. 8 yiemc. Wuov zanc Saa^lo^morn jiex wuov norm zipv 7 hnoi, ninh caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv benx yietc norm benx norm domh wuic se yiem Le^mbo Haamatv mingh taux I^yipv Ndoqv. Da'betv hnoi wuov hnoi ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix weic zuqc ninh mbuo longc siec hnoi fongc horc ziec-dorngh, aengx longc siec hnoi jiex zipv. Cietv hlaax 23 wuov hnoi ninh heuc zuangx mienh nzuonx ninh mbuo nyei biauv. Ninh mbuo za'gengh njien-youh a'hneiv weic Ziouv zoux longx bun Ndaawitv caux Saa^lo^morn caux ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Norm hoc dauh Ziouv aengx hinc cuotv bun Saa^lo^morn. Saa^lo^morn zoux ziangx zaangc Ziouv nyei biauv caux ninh ganh nyei hungh dinc, yaac yiem zaangc Ziouv nyei biauv ziux ninh maaih hnyouv zoux nyei, zoux ziangx nzengc. Nqa'haav maaih muonz Ziouv hinc cuotv bun ninh buatc. Ziouv gorngv, Yie muangx haiz meih daux gaux nyei waac mi'aqv. Yie ginv naaiv norm dorngx weic yie ganh zoux norm biauv longc fongc horc buov ziec. Se gorngv yie bun lungh haanz maiv duih mbiungc fai bun jopv-nyeic faanv daaih nyanc naaiv norm deic-bung nyei gaeng-zuangx fai bun yie nyei baeqc fingx butv domh wuon-baengc. Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mbienv nzoux bung youz. Yie zungv nungx m'zing mangc, baeng m'normh muangx yiem naaiv norm dorngx daux gaux nyei waac. Weic zuqc ih zanc yie ginv naaiv norm biauv yaac bun biauv cing-nzengc weic liepc yie nyei mengh. Yietc liuz yiem naaiv yie nyei m'zing nyei, yie nyei hnyouv oix zanc-zanc yiem naaiv. Meih ganh aeqv, se gorngv meih ziepc zuoqv nyei gan longx yie hnangv meih nyei die Ndaawitv nor, meih yaac ei nzengc yie paaiv nyei yietc zungv waac, yaac gan longx yie nyei lingc caux leiz-latc. Yie ziouc liepc wuonv meih nyei hungh weic hnangv yie longc laengz bun meih nyei die, Ndaawitv nor. Wuov zanc yie gorngv, Meih nyei zeiv-fun yietc liuz maiv dangx mienh zoux hungh gunv I^saa^laa^en. 19 yiemc. Mv baac se gorngv meih guangc maiv gan yie yaac maiv ei yie jiu bun meih mbuo nyei lingc caux leiz-latc, ziouc mingh fu-sux zaangc nyieqc nyei zienh nor, 20, yie ziouc baeng I^saa^laa^en Mienh cuotv, maiv bun yiem yie jiu bun ninh mbuo wuov norm deic-bung, liemh wetv weic yie nyei mengh yie bun cing naaiv norm biauv, yie yaac guangc maiv mangc. Yie yaac oix bun naaiv norm biauv yiem maanc fingx mbu'ndongx zuqc mienh zoux gouv gorngv yaac jatv. 22, 21, 21. Dongh ih zanc mienh taaih naaiv norm biauv jiex jauv nyei mienh ziouc oix mbuoqc horngh haic, jatv jienv gorngv, Ziouv, weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux bun naaiv norm deic-bung caux naaiv norm biauv? 22. Mienh ziouc dau laaix ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh buoqc zaangc fu-sux baaix nyieqc nyei zienh. Ziouv cingx bun ninh mbuo zuqc naaiv deix ciouv nyei zeqc-naanc. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Laanh mbuo jiex laanh, lomh nzoih juangc jienv hoqc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.